Azul fell-awen a la chaîne Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen-d gratin n chou-fleur. Gratin n chou-fleur-agi, yessuqmeḍ une sauce rouge, yakk une sauce, yakk une crème au fromage, yakk fromage râpé. Bon, wagi d lemleḥ, tagi d lfarina, tagi d ticcert, afenjal uyefki tuqmeḍ i chou-fleur d tmellalin ad yeqli, ayaziḍ, ifelfel azeggaɣ, tibṣelt, snat n ṭumaṭacin râpées, afromaj râpé, afromaj blanc pour la crème, d ifelfel aberkan d lkemmun. Ad nebdu tura s la sauce tazeggaɣt. Aql-i ddmeɣ-d ad nseww la sauce tazeggaɣt, neqqem cwiṭ n zzit. Aql-i tamecṭuḥt. Rnuɣ ayaziḍ-nni. Qqmeɣ ticcert. Snat n tbetnin n ticcert. Teǧǧiḍ ad yeqli akka kan cwiya. Ad s-tneqseḍ i lfurnu. Akken ur yeččar ara. Atan yeqli tura lebṣel-nni yakk d uyaziḍ. Ad s-rnuɣ nneṣ n tejɣuṭ tameqqrant n ṭumaṭic n tebwaṭ, akka. Yakk ṭumaṭic-nni n tḥebbuyt. Smireḍ. Ad s-rnuɣ lemleḥ. Cwiṭ n lkemmun. Cwiṭ ifelfel aberkan. Atan tura mi teqli ṭumaṭic-nni n tḥebbuyt yakk d n tebwaṭ, parce que ilaq ad teqli bac ad tibnin. Bnit ṭumaṭic ma ad teqliḍ, ama tin n tebwaṭ, ama tin n tḥebbuyt. Ma ad teqliḍ, tettɣimi d sskeṛ. Rnu-yas tura aman. Teǧǧeḍ la sauce ad teww, la sauce tomate. Akka. Ad nuɣal s ayen nniḍen tura. Tura la sauce n ṭumaṭic attan ad tewwa. Tura ad ruḥeɣ ad qliɣ chou-fleur, taẓeḍ timellalin. Ad s-ternuḍ ticcert. Ticcert, tuqmeḍ daki. D-teffeɣ yelha bnin mliḥ mliḥ. Ad s-ternuḍ cwiṭ n lemleḥ. Ad s-ternuḍ lkas-nni, afenjal-nni uyefki, ata. Ad s-ternuḍ cwiṭ n lkemmun. Akka bac ur yettcuffu ara chou-fleur, parce que la yettcuffu, cwiṭ ifelfel aberkan. Ad s-ternuḍ cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Akka. Bac ad d-iffeɣ d azeggaɣ. Txelḍeḍ kullec akka. Ad s-ternuḍ tijɣelt tameqqrant n lfarina. Voilà. Ad nuqmeɣ zzit ad teḥmu bac ad neqli chou-fleur akka. Ad tuqmemt di tmellalin-nni akka. Voilà. Chou-fleur akka ad yili sfuremt cwiṭaḥ d lemleḥ. Akka. Voilà. Ad d-yas bnin mliḥ mliḥ ma teqlimt di tmellalin, ticcert, leɛqaqer, ifelfel azeggaɣ. Voilà. Voilà. Atan tura qliɣ chou-fleur-nni, atan. Ad t-neǧǧ akka de côté. Tura nuɣal à la crème au fromage. La crème au fromage, nenna-d nnefṣ ritla uyefki, pardon. Ad s-nerreẓ snat tmellalin. Snat tmellalin. Yak 150 grammes fromage. Akken i ifettin, fondant. Voilà. Amek ara fromage. Tregwimt akka kan ma yefsi ufermaj, yak wwant tmellalin. Voilà. Attan tura tewwa la crème au fromage. Atan muqel amek ad d-tas. Atta ẓẓayet akka cwiya. Tura kennemti ma yella tebɣamt-tt, kennemti ma yella tebɣamt un peu ẓẓayet, ad s-ternumt tamellalt neɣ afermaj. Sinon akka kan attan telha. Voilà, attan. Ad s-nessens afernu. Ma tḥaremt tekksemt-d ayaziḍ, tḥaremt, ur tezmiremt ad tessefruremt yerɣa, ddmemt-d un batteur akkaki, ad t-tessefruremt. Voilà. Atan yessefruri-t yerkul. Tura ad t-rreɣ ɣer la sauce rouge. Atan tura win akken yessefruriɣ liwla ayaziḍ-nni, ad t-id-txelḍeḍ à la sauce. Akka. Twalamt yella yerɣa, 5 dqayeq ssefruriɣ-t s ubatteur pour faciliter, voilà. Atan la sauce-nni amek i tuɣal. Ad d-ddmeɣ le moule. Akka. Ad nezwir cwiṭaḥ la sauce. Akka. Ad nessew akka. Ad sserseɣ chou-fleur. ternumt fell-as la sauce. Ma tuqmeḍ la sauce akkaki, ad ternuḍ fell-as la crème au fromage. Attan, muqlemt amek i tuɣal. Voilà, ẓẓayet akka. Tɣummemt yakk chou-fleur-nni. Voilà. Yegra-d tura sufella. Nekkini aql-i ddmeɣ-d le fromage râpé. Bṣaḥ tin ur nesɛi ara fermaj, ad teddmeḍ tlata tmellalin, ad s-tuqmeḍ lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan, ad s-ternuḍ cwiṭaḥ lmeɛdnus, ad tuqmeḍ akka sufella. Waki i tin ur nesɛi ara afermaj. Sinon, ad s-tuqmeḍ afermaj, ad d-yuɣal ad tuqmeḍ di lfur ad igratini. Voilà. Atan tura ad t-rreɣ ɣer lfur, ma yeww ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Atan tura le gratin-nneɣ n chou-fleur yewwa. Aql-i ǧǧiɣ-t yuɣal d azeggaɣ cwiya aṭas. Atan. Atan chou-fleur, la sauce. Ma txelḍeḍ la sauce rouge yakk d la crème au fromage, ad d-teffeɣ amzun-it. Tura ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne-inu. Ǧǧiɣ-kent di lehna, ṣaḥa fṭurkum, ar tufat. Tanemmirt-nwen.